aquí porque les voy a decir que si no, pero si esto es esencial para... Esto es esencial para... ¿Cuál es? Ah, ven. Bueno, después de tener dificultades técnicas, si es que no tienen de un río, si no tienen canilla cerca, o un río, o... Como saben, no puedes, como estaba diciendo, el agua que tengan sirve, ¿no? Y como chicos vieron, este palo está hecho percha. Sí. Acá chicos les vamos a mostrar cómo cortar unas ramas. Miren, ahí están Las la que rama que corté yo. ¡Ay, mierda! Pisé tu teléfono. Mi teléfono. Sí. Ahora vamos a ver a quién le va a entrar esto. Por la cabeza, abajo. Santiago, estamos grabando un video. Mentira chicos, eso no hagan. Me cae todo. Nada chicos, de eso. Solo lo hacen los grandes. Este video está para mayores de... No digas eso. Este video está para mayores. Que No pueden digas eso. mayores de No, 13 años. Ahí está. Para que puedan usar cuchillo y eso. Aunque tengamos 11. Sí, pero nosotros ya sabemos. Yo sé. Él sabe. Yo vine acá como compañía y descubrí que él sabe hacer esto, así que... Esencial es mojarlo. Ya vieron la cagada que hice. Ya vieron la cagada que hice cuando intenté llenar el agua. Porque como un idiota no sabía cerrar la canilla. Que le tuvieron que explicar. Sí. Bueno chicos. Acá, chicos, vamos a ver cuál es. Vamos a ir descifrando la contraseña de Santiago. Esta no se va a poder. Vamos a buscar otro, Nico. Ok. Vamos a buscar. 2, 1. Chicos, se me quedó sin batería la cámara. Por eso no se grabó la parte del fuego, ¿ok? Eso es todo lo que quería decirles. Bueno, chao, chao.